Felly un darn o feddalwedd o fewn J2E sy'n ddefnyddiol ond yn eitha syml ydy J2 Whiteboard. Felly sy'n ni'n clicio ar J2 Whiteboard, mae o'n agor tudalen sy'n edrych yn debyg i hon. A'r peth cyntaf dwi'n meddwl os chi ydy hwn sy'n lawr fan hyn, ydy mae posib dod â llinellau i fewn i fy man syth. Felly os ydych chi eisiau'r plant ddod i fyny i ysgrifennu ar y llinell drwy ddefnyddio'r bensel fan hyn, mae posib iddyn nhw ddod i fyny ac ydyn ysgrifennu ar y linell fan hyn. Os ydych chi'n dysgu plant dydwch meithrin y derbyn, mae posib gwneud y llinellau fwy, felly os ydych chi'n newid y maint yma yna, felly zoomio mewn i'r llinellau mewn ffordd, ond ddim sy'r plant wedyn yn gallu defnyddio'r llinellau wedyn i ysgrifennu ar y linell fel yma. Yn gwneud job well na mi gobeithio. Felly, so ni'n cael gwared o hwnna wan a mynd yn ôl i ddangos be arall sy'n bosib. So mae'n posib cael llinellau, neu mae posib cael grid. Ti'n rhoi grid yma yna. Eto, fysa'r plant yn gallu dod i fyny ac ysgrifennu o fewn yr bocsys wedyn. Fel yma. Felly dyna ni llinellau a grid. Mae hynna yn cael ei ddefnyddio'n eitha aml o fewn y dosbarth fyswn ni'n tybio. Beth arall sy'n posib defnyddio ydy y bwtwm curtains yma hyn. Felly swn ni yn ysgrifennu yma hyn rwan, defnyddio'r bwtwm text yma hyn, neu testyn, a wedyn yn teipio y gair car yma hyn. Os ydyn ni eisiau gwneud o'n fwy, os ydyn ni'n gwneud o fel hyn, fel yna. A wedyn dyda'r curtain yma, gwasgu'r bwtwm curtain yma hyn. A wedyn, bysa'r posib gofyn wrth y plant wedyn, ydych chi wedi cuddio'r gair car, posib gofyn wrthyn nhw sut ydych chi'n meddwl bod sillafu car. Neu achos nhw'n deud cy, felly ydych chi'n dangos hwnna, ac yn mynd da iawn, a wedyn pa lythyren ydych chi'n meddwl sy'n dod nesaf. Felly wedyn ydych chi'n dangos chydig bach mwy o'r gair. Felly mae hwnna'n un opsiwn, defnyddio llun yn y cefndir, neu testyn yn y cefndir, neu fysa posib defnyddio llun hefyd, a dangos darnau o'r llun, a wedyn mae gofyn i'r plant i sgrifio darnau unigol o lun yn y cefndir yma. Dyna dynnu hwnna i ffwrdd. A rhywbeth arall mae posib gwneud ydy defnyddio y bwtwm marciwr fan hyn, neu'r highlighter. Felly, os ydych chi wedi ysgrifennu dipyn o eiriau fan hyn, bysa'r plant yn gallu dod i fyny a wedyn defnyddio'r uwchleuo a wedyn dod yna a wedyn defnyddio hwnna i uwchleuo ambell i air sydd chi wedi osod mewn brawddeg o bosib. Felly, dyna un peth fedrwn ni ddefnyddio. Os ni'n cael gwared o hwn wan ar oed yn y bin. Peth arall da ni'n gallu gwneud ydy mynd i'r gosod yma'n hyn, a fedrwch chi ddod â unrhyw darn o waith da chi wedi greu o blaen i mewn i'r J2E Whiteboard er mwyn cael gweld ychydig bach mwy ohono fo. Felly, os ni'n dod â hwn i mewn wan, fan hyn, lawr ychydig bach mwy, a hwn i mewn. Mae hwnna'n cael ei uwchlwytho i'r whiteboard, a wedyn fel ni'n dangos o blaen, fysa chi'n gallu defnyddio hwn wedyn yn eich gwers, a hyd yn oed fysa'r plant wedyn yn gallu edrych ar y darn o waith a defnyddio hwn etio'r marciwr, ac eto fysa nhw'n gallu uwchleuo darnau o waith ydych chi wedi gwneud o'r blaen. Felly dyna ni hwnna. Rhywbeth arall fysa ni'n gallu gwneud ydy defnyddio hwn fan hyn, sef offer mesur. Os ni'n clicio hwnna, a posib dewis unrhyw un o'r rhain. Felly, ni'n defnyddio hwn, sef yr onglydd. Gallu dod o fewn, a wedyn gwneud chydig bach o waith ar defnyddio onglydd. Posib wedyn dod â siapiau i mewn, os ydych chi eisiau. Wedyn defnyddio'r onglydd mwyn dangos onglau sydd o fewn rhyw siap penodol. So ni'n dod â'r onglydd o lawr i yma. So ni'n gallu gweld wedyn yn union pa ongl sydd ar driongl. A dyna ni yn bras J2 Whiteboard.